Uyu ni Tita Musoni nakagaruka maze kumenyera isomo ryo kwigisha imodoka. Aka ni agatikose noneho tugiye kwiga uyu munsi. Imodoka uyikura hariya ari epfo ukayizamura ugahagarara ahangaha byibuza muri televiseri y'iburyo ubu burebamo rino kona ribanza iri ngiri, ukaza muri televiseri ukaburamo no mutuku kuva hasi kugera ahangaha ugasiganamo amabara abiri. Uyu mutuku hasi ugashiramo ugasigaramo uyu mweru n'uno mutuku wa nyuma. Tuba dufitemo amakona ane, hari abiri ari kure hari n'abiri ari hafi. Iri iri hafi niryo tugenda twegeramo gake tugabanya umwanya waryo tugasigarana ya mabara abiri yo hejuru. Uriya mutuku hasi munini tugashiramo tugasigarana amabara abiri yo hejuru, ubwo n'umutuku tusigarana umutuku n'umweru gusa. Turi muri televiseri y'ibumoso tukagenda tubara ya makona yacu turi bwagende tubona irya mbere, irya kabiri, irya gatatu. Iyo ritinze kuza wemerewe gukora akamanevure. Aya makona nako yegeranye. Iyo ugeze hano ukabona utabonamo umwanya ukomeza inyuma urahagarara ukitiza imbere, manevure iremewe. Ariko iyo ubonamo umwanya ubwo uhita ubona ikona rya gatatu. Ikona rya gatatu ni ryiri, rya kane niri ari naryo rya nyuma. Ubwo bivuze ngo ubonye rino kona rya nyuma televiseri y'iburyo imodoka ibihagazemo neza hagati usigamo umwanya wo kurinyuraho mutoya byibuza nka santimetero nka 40. Ugahagarara ukagorora amapine, ubwo ubibona uri imbere. Ubwo televiseri ikwereka ikona rya nyuma uri imbere, ariko we ubamara kugorora ukaza ukaringaniza urutugu n'iri kona rya gatatu. Ubwo imodoka iba yarenze amakona abiri imbere itararenga nayo inyuma ibirimo hano hagati. Iyo bakwemereye uvuza ihoni umanuka hari harimo double kilometer. Iyo bakwemereye uvuza ihoni bakuramo double gashyamo yoteri cyo gusohoka. Aho winjiriye se wadusohokera, ugiye gusohoka uzenguruka ibumoso. Ubu tugiye kubereka ko noneho bikorwa. Imodoka itangira iparitse inyuma ikazamuka mu muhanda, ubwo n'uw'iburyo tukigira imbere tugahagarara. Iyo umaze guhagarara ushyiramo double kilometer ugashyiramo rivanse ugaruka inyuma gake gake wegera ya makona birabanza iburyo. Amakona ari hafi harayari kure uba yabonera rimwe arane, ariko harayari hafi yawe. Ayo makona ari hafi yawe tureba ikona riri imbere tugasigarana umutuku n'umweru byo hejuru, umutuku hasi twawumazemo. Ugakata yose iburyo bwawe, ubwo amakona hari ubutayagonga tujya kureba hepfo n'ibumoso. Tangira ubona amakona abiri, irya gatatu, irya kane, wasigazamo umwanya byibuze uri hagati ya santimetero 50. Ugahagarara ukareba hirya no hino imyanya ingana. Iyo umaze kubona ko ingana uhita ugorora amapine ukigira inyuma ukaringaniza urutugu n'ikona rya gatatu. Ugahagarara ukavuza ihoni. Icyo gihe bakwemereye ko irimo, kuko biragaragara ko irimo imyanya haruguru n'uwo hepfo birangana, dushyiramo icyoteri cyo gusohokera ibumoso. Ukitaza ukazamuka haruguru gake ugahita ukata yose ibumoso, twinjiriye iburyo dusohokeye ibumoso. Bivuze ngo aya makona yo hagati mu twirinda kuyagonga ni umurongo uganyuma no mu kabiri. Karivanse hano kaba karangiye kandi neza cyane. Gakorwa n'umuntu uvuye muri sitasiyo. Bivuze ngo muri kano gatsiko sambu dukoresha imyoteri kakabaye tugakorera mu muhanda muri kwinjira ivanse muri mu muhanda, none turi kugakorera mu kibuga. Ubwo turubahiriza ibisabwa nko mu muhanda. Shyamba double kilometer igaragaza ko duhagaze nabi. Amapitensi ya mbere dukoremo ferium, ubundi dukuremo double kilometer yo guhagarara nabi. Ubwo dutangiza gashyamba kilometer cyo guhaguruka turinjira muri wa muhanda muri televiseri y'iburyo. Tuba dufitemo amakona ane, hari abiri ari kure hari n'abiri ari hafi. Iri hafi nibwo tugenda twegeramo gake tugabanya umwanya waryo hejuru. Uriya mutuku hasi munini tugashyiramo tugasigarana amabara abiri hejuru n'umutuku, tusigarana umutuku n'umweru gusa. Turi kubona ibanga imodoka yose televiseri y'ibumoso tugenda tubara ya makona yacu turi bwagende tubona irya mbere, irya kabiri, irya gatatu. Iyo bitinze kuza wemerewe gukora akamanevure yiza imbere. Ubona yakuze kuyabona yose neza. Irya gatatu nayibonye, irya kane ubona umwanya wo kunyura tugorora amapine hagati ugasubira inyuma turinganiza urutugu n'irya gatatu.
motari